Dhormore ju, songhore ju ju, sei somare pujjo orohot sroddheyo Bonobhantere dongor aoj guri ju ju, upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoi jiye, ma babe pachan ajaloi putro konya kamona gore. Pottom ajan olode ami jekke osuk bisuk obong, ama po siune amare daru dhormo seba sottono dinei ubohar guribak. Ami jekke, ditiyo aja olode ami jekke buro biddo obong, ama po siune amare bhat pani habor suor dinei ubohar guribak. Tritiyo aja olode ami ei kotto bitto guri je sompottini hamilung, mui muri janar por ei sompottini honna hebo, mo po siune hebak hole bele gom lage. Mottun poyone jiyone honna hebo, manje hebak hole bele heye pire gore. Se manje hebakke siyon noi, edokkone sompotti hitte hamilung? Ei nijor hondiyo hamiye tenga uno uttoradhikari pele dibatte putro konya kamona gore. Se lombor aja olode, ei je hono hono poribar hodokkani suniti sotniti thai, je suniti sotniti palinei te suge har, ta babe suge hejiye, ta ajo suge, ta buro babe suge hejiye. Se suniti sotniti edo hojpan gompan, ei sini duri rabide putro konya san. Ponchom ajan olode ami jekke buro biddo obong muri janar pore, sorgot jele do patturu turu, sorgot no jeleyo mani hule ele accha, accha. Morono por judi porodotto judi predologot puri oide oi, amare honna uddor guribo? Ama po siune amare dan dhormo gurine uddor guribak. Ei pachan aja bugot baninei, jorot biji, rodot puri, matar gham pai pelinei, dhan sul tenga poije haminei, nije no hoinei posare habadon, nije no urinei posare urodon, nije no pininei posare pinedon. Hittey siyeni goron? Tarattun bile arekkan aja thade. Ama po siune ekdin ama duk sukkani bujibak, bujibak, bujibak. Sigon oktot no bujilak, dangor ole bujibak. Dangor ole no bujilak, bo pele ole bujibak. Bo pele no bujilak, po pele bujibak. Po pele no bujilak, potte bo anile nadin dile bujibak. Nadin dile no bujilak, ami muri gele ole bujibak. Ma babe buro une muri jan. Je posa guri tara aja guri than, tara posa une ekdin tara dukkani bujibak, bujibak. Sange oi. Sigon oktot no bujile dangor ole bujon, dangor no bujile bo pele bujon, bo pele no bujile po pele bujon, po pele no bujile potte bo ane nadin dile bujon. Ekdagi nadin degon, je ma babo duk suk no bujon, sigun hokke bujon noi? Ma babo sor suri muri janar pore, tara jekke buro biddo onei aji 90 bojor ulloi. Buro manye duk, utte omama, botte omama. Ei je buro makke dukkani bujinei buji, te tara muri jeye ma bappuno dukkani bujon noi. O, buro ole nei. Sul luri suri no pare, udi buji no pare, jagat bhat, jagat pani porane mage. Mo ma bap sor suri jekke baji elak, sekke no bujong, sekke no dung. Hikke mui bukto bugi te bujongotte buro manye dukkani. Aikke bujinei hi obo? Ma bap sor suri ekko muri jeyonnoi. Osubide nei, ama dhormo mote muri gele je ubohar guri pare. Heri ubohar guri pare? Ek songo bikko phang guri anibe, songo dorson guri dibe, tara punyo bhag dibe. Ei anye guri mane muri je gidine ubohar guri pare. Bharot Bangla gutte gutte mui jedokkani buro manye onusthan dekkong. Buro ubasok ubasi elok, ecche dhormo hitte gorotte? O bhante, ama ma bap sor suri do muri jeyonnoi, hudu agonnoi, jidu thedakkoi sat, tara do pet, tara jate ei punyo lab guri tara suge thei paronoi, ei se udej guri guri ditte. Ek dudin guri dikke te guri de, ui nije bukto oye de, buro buro oye de. Te buro manye dukkune bujje goi. Te ekke ta ma bap sor suri sip purer. Mui honge buro biddo onar pore, ma bap sor suri dukkani bujonar pore, se dan dhormo gudile je sare, hi sare? Ami muri gele bujibak. Se ajan puron oye de. Ei je sare hoge. Sittun bej gom honge, ma bap sor suri baji thagotte. Hitte gom? Bej bej guri habe habe pare, guri di pare, seba jotton guri pare. Ar poro hala budiyo guri di pare. Baba mama, tumi buro oye oye homole moro thik nei. Ei ye, bane dai chen songo dan goro, oslan goro. Ei punyo budiyo guri di pare. Ei jene ma bap sor suri baji thagotte, Bo jije bujile bej gom honge. Sittun bej gom honge, bujje nadin sigon sigon thagotte, bujje bo jije buji no bujine tara jani hi hoide, tara ma bap sosure sroddha goron, tara hoda dhoron manon, nirongkari than, kritoggo than. Ei sini bujje nadinire sinottun duri digi digi sini sigon. Ei tara tara ma bappo sini asoron goron. Ei senotte bujje nadin sigon sigon thagotte, bujje bo jije bujile bej gom honge. Sittun bej gom honge, gabujje thagotte bujile. Gabujje thagotte bujile bile hi gom? Ma bor bile ekka mora aja dadi ai. Ei puo gabur ole mui anjiri bo anim, ei jibo gabur ole mui anjiri bo dim. Icche moto bo ani pale, icche moto bo di pale, se ma bap mono suk. Tara icche moto jen lolegoi, mani pale do sore. Mani nole sara jiyan mono duk guri than. Hagarasuri tole, dejkule Hagarasuri toledi Gamri Tela. Buddho lone siccho ekko buro bhante, ta grihi jibonot be mile puo morot puo ek ghor elak. Ikko mile puo bo di no pai, jibe gabur oye sibe mone mone ekka nek luyegoi. Ikko morot puo bo ani no pai, jibe gabur oye sibe mone mone ekka muk luyegoi. Bek poja unot ajir bijir oye, mone duge thagur oyegoi. Buro bhante, buro bhante, lak pai bole poja hoda hon bile. Dayok dayika lok poja hoda hon. Tara tara se buro bhante bile hoide, "O bhante lok, o dayok dayika lok, mui jeni moronor por manuj ojongede oi, mui bor maime bajenge baj, baj, baj. Iya, posai duk donne, duk donne, duk donne. Jonme jonme mui ar posa no jangar." E, manje sami istri ole posatte hodo hai hai gore. Te bile bor ma hoide posa no boro baje, baje bor ma hoide bile. Iya, te lak te te hobor pai. Idukko idukko posi pale hi. Ikko poyo bo ani oi, ikko jiyo bo di no oi. E monot duge se hodani hodi de. Ei, jera longe. Gabujje dun bujile, se ma bore duk no de te. Jibe jindi bo don sindi jan. Jibe ani don sibe grohon goron. Sele ago ale sele se system. Ikke bole system an pijje. Hi system pijje? Ikke bole babe hude mai ji free guri hoda hon. Baba, ana jire botik no guris bujoj. Tor jibe mone pore amare ekka hocche. Amiyo sebong, ama mone pore thik gurichoi. Mama, ana jire jame thik no guris bujoj. Tor jibe mone pore amare ekka hocche. Amiyo sebong, ama mone pore thik gurichoi. Ikke bole babe hude mai jiye, te mangsolare bo thik goron, jame thik goron. Te ei se bobo ano se sini bo don. Mo honge enje sare. Hi sare? Mana mani age do. Mani palle oye de. Mani nole se dukko dadi. Sok hengor data ar jeo do sat. Mani palle oye de. Mani nole se dukko dadi. Ei jenola honge. Gaburottun duri jodi ma babo duk suk bujile sekke bej gom honge. Sittun bej gom honge. Sinottun duri bujile. Sinottun duri bujile. Nadin degile no bujon, sinottun duri buji dak. Na, ek dagi bujon si. Sinottun duri hono hono poji ai, ma babo hoda hoda udon bojon, udon bojon, ekkore ki hoide, homo hodo unugoto bajje thande. Ei, sinottun buji ebo. Se sinottun buji ebo honna pai, ago jonmot je bari punyo guri icche, ei punyo dara jonmogoto oi pai. Sinottun buji ebo pai. Te bor hobal dine se sanjiri jonmogoto oi pebak. Te sigon hobalani hudu pebak? Sigon hobalani ekkan je bo age, hi boi age? Oi mui honge bo. Bujje nadin sigon sigon thagotte, bujje bo bo jije buji bujare sinde goronde. Ama ma bappune, sor suri une, hodok duk hoito guri dan tuli tenga poije hamiyon, duyo miye gojjon. Tara amare lega pora siyon, sagori bagori guri dhon sompotti juri don. Amattun ama ma bap sor suri proti kritoggo thana usit, suboddo thana usit, nirongkore thana usit. Ei sini asoron gurile, bujje nadin digi digi sigon. Ei se puribessan guri tuli di parile, ei sekke puribesgoto bhabe o pai. Ei se puribesgoto panne siyan, biyan name, biyan name tara biyonne. Biyan name gurogune sigon tun degonne, baba loi mama, sero ajonore sroddha goron, ami tarare sroddha guribo. Sero ajon hoda dhoron manon, ami tara hoda dhuribo manibo. Sero ajon nirongkari than, hoda guri hoda no hon, ami nirongkari thebong. Sero ajon kritoggo than, ami kritoggo thebong. E bappottun pobo sigo, pobottun nadino sigo, nadinottun pobo sigo. Jalloi se 500-300 bojor culture. Ei se ene puribesgoto bhabe pai. Ei se puribes guri tuli de puribo de. Te hi hoide, puribesgoto guri dibole do, te puribesgoto pai. Te hi gorana? He? Te se poribesh guri tuli no parile, te tui Americar moto dejot iccho, te hi gorana? Sabo buddhi ende. Hi? Sa pure jogon bogi ude, 18 bojor purele, hodo mane ole ghor tola bedonne. Iya, ekkena ki dujja, dujja oja, duk pa oja. Pujjo Bonobhante hodini, দুঃখই আমাদের জ্ঞানদাতা শিক্ষক। Amare bile hono jone buji no paron. Dukkore de amare buji pare de. Duk pele de ekka ekka buja buje de. Duk pele de monore har mane de. Tokko se duk no sokka monore har no mane, no longe de, no longe de. Duge lungi pai. Ei Changma hurotte gosa dulini, ikko hi hoide, Deng Changma elo. Tar ole sigon ye pala. Emon bile deng sigonottun dhuri hakke sur gore, deng gore, ei gore, sei gore. Pulle pulle duri pele maron, duri matte, matte, matte tara ageyon. No maron ar. Jene dibe hi goron? Duri pele jelo puri dun di. Jelo puri dun noi. Te jelo to bair oi ai. Ei tino ser bile mok loi, mok loi. Te sur gore jelo pore goi. He ta mokke hode bajje debak seret don daba. Aro hoi bojor, aro se goi, aro mok loi. Aro se hoi, je puro aro se de daba. Se gotte gotte last jekkene bile jelan do bair oiche. Ei sekke bile hi hoide, ei 60 bojor par oi jeyegoi. Par oi jeinei sinte gorotte ebar hi gurim? Ebar kengiri hem? Suro do guri no parim ar. 60 bojor puri jeyo, rede bile andere andere suro guri no parim ar, jei no parim ar. Ikke heri gurim, heri hem? Ha mok loyong, mor songsaro no holo. Ikke do hi hoide, ei behudo goro, baine goro tha puribo. Ikke behudor baine goro thele atte hoda suno bude. Na, mui behudor baine goro no them mui. Mui thaguro mudi. Salam guri bad di pan para manuj. Te saur oye goi. Thagur une bile te hub ekkan dol ekkan hoda hoye. Ja juge te no lungile, onno jone lungi no pare. He, bajje bachchuribe no dego, gudumo guri udeloi, mone jene aaj bindebegoi. No, huddur udilegoi, icche ekkan, hille ekkan, pujje ekkan, pada putte putte. Gai gai madabo gorine, madiyanore salam goregoi. Bacche bacche honna lungiyede, ta juppo tare lungiyede. Onno hono jon lungi no pare, buye jon lungi no pare. Hi? Tara honna ta juppo tare lungiyede. Ei ja juge te no lungile, onno jone lungi no pare. Te ta hoda suri sange, oi. Ei manuj hono mote no lungile, boyosor bore barele hamakkai lungi pai oi. 60, 70, 80, 90 bojor hi no lungide? Gai gai lungi pai oi. Hi? E hi hoide? Te aro hi hoide ek dagi? Ek dagi boyosor bare longon, ses sorbo ses olo siyan. Arek dagi songsaro bare longon. Bo no jode, bo no olode, joto tilang para gorong na keno, bo jele bo olole, posa ole goi, ei songsaror gai gai lungi palloi. Ei songsaror bare longon loi. Arek dagi gyanor bare longon. Buddho amole Sibuli Bhante, Subhak Sramon, Sibuli Sramon, Subhak Sramon, tara 7 bojor boyose orohot oyon. Tara gyanor bare longon. Sobcheye dol olode gyanor bare longonan. Teyo unnoti guri pare, bohu punyo amo guri pare. Te gyanor bare no lungileyo, songsaror lungilegoi, je ekkena je punyo kormo guri ekka somoi thai. Bo lonei posa peinei judi te buji bujai, mane logede oi. Hi hoide, kusol kormo hi hoide niyojito thade oi. Te jekke punyo ekka guri pare. Sobse gunor olode boyosor bare lungilegoi. Hissu guribar no jai ar. Mor ekko primary school-o mastor olode Jagat Jyoti babu. Tar tinno po, tinno ji. Jiun tinno po BA pass gojjon. Pobo dangor bo hi hoide, khub diri BA pass gojje. Babo hoda no sune. Jekke SSC pass gojje, matric pass gojje, ta babe hoide, "Put, Panjiri class-ot bhorti o." Te hoide, "Na, mui Hagarajuri class-ot, government class-ot bhorti obode." "Na de, tui bek tenga nile to beiun hi puribak? To dibe, bei dibe bon ekko age toledi." "Na, Mui bidesi purim de. Sidu no puri no pare, mui no purim. Ta babe iri no de. Te tara goro hure ikko hi hoide tar je sara lage, sibere hoi hai, Panji class-ot bhorti guri degoi. Thik moto iskulo, college-ot no jai, class-o no gore, boiyo no pore. Abar porikka okto onei porikka digoi. Pass gojje. Pass guri aro hoide, "Ba, mui bole Dhaka purim mudi." Ta babe hoide, "Noi do put, Dhaka no jej, Hagarasuri ja. Tui to hakka age, to hakka gorot thebe." No jalo. Hagarasuri Government College-ot bhorti no ologoi. Bohut diriye te bujjegoi. O, mui je baba hoda ullo gurinei, mane Hagarasuri College-ot bhorti no olung, BA porikka no dilung, idu mor ekka birat bhul oye. Te hejecche te oi private porikka diye, te pass gojje. Pass gurineyo hi obo? Sekke tar hi hoide sagurir boyos jiyegoi, saguri no pai. Te sigon jorabo morottun siyot jama. Siyen matric pass-o guri no pare, deng gotte gotte. Ei je monot duge Jagat Jyoti babu hi hoi? Hode lamo, mo gorot dakko. Ei, te jigun do bodi, phone gotto lammede. Te mui ekka video gorong. Mastor babu, tui je po jigunore, poborone lami duoi. Tui burore tolona palebo. Ar mui pension no pang. Pension pang to. Ei se pension motte him. Accha, emon buro oyoj, tui pension-o sore no paroj. Te obosta hi obo? Authorize dim. Accha, authorize dile ani diba. O tenga un jo, bazarot jo. Sol, del, tel hini ano jo. Hini anibe koi? Nena dim. Accha, nena dile. O solun jo, pile udu do jo, pile somo jo, pa udu do jo, udiba koi? Mui buro ole hi de bad loi. Te hi hebe? Sa hemme bana. Heri hebe de. Ei hor. Ei hi Singwa roomot ekkan tasala aun dim. Te ketelibot hi hoide ei sa pada, sini, dud bekkani dali dim. Ei je sa siji. A pani no lagibo hor. Tar ei hor. Mui bek bebosta guri diyong. Sujjo sibile jurururu pani ebo hor. Ah, ekkere har no mane. Te ta bojan labi, tino bo labi dibo de. Mono duk peye de. Balek guri no parini. Te thakte thakte ekkere boyos oyegoi, buro oye aro. E hotte ki hoide, sekke bile hoi. Pulok, mor je sompottini age, ei sompottini tin biye no bajibi a. Ek biji guri, ek biye guri bajibi de bana. More jibe palebo sibe thago, dibe lamo, gorotto lamo. Hiyo no lamon. Te tara gorot bo pangor jiyong. Ser babottore lagot piyong. Dangor bo pobo nang Dhanamuni. Sigon jorabo Sonarubo. Dhanamuni, Sonarubo, mastor babure hona palebo, mado, mado, mado. Juro guri dan. Te mastor babu madi hotte, "Jibe gorot agon sibe palebo." Biye bugi. Ei je gede mastor babu more ek pola hotte. Hode, "Ah, hor bhante. Manjor boyos judi ekkena hi hoide di tinjot bojor odo, to ekkena gom ham guri pallun. Hi? Songsaran duk na suk? Iyen bujte bujte hor 70-80 bojor somoy lage hor. 70-80 bojor par oi gele te bile mone hoide boddo bol dharona udi. Songsaran duk, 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 duk." Sekke te bile ekka gom ham guri mone hoi. Gom ham guri mone hole hi obo? Hiyet bol nei. Kayik kusol hormo guri no pare. Pension jiyegoi, tengayo nei. Otto bole tenga punyo hormo guri no pare. Sekke madat thade bile bana buddhi, buddhir bol. Nei, ta buddhi nei, ta posa nadi noi sunon. Buddhi bol loi hissu guri no pare. He hode, 300-400 bojor ayu do, aji 70-80 bojor buji do, te gom bek gom ham guri parlo na. He, je ek somoy je bujibak, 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 hosi ai. Te guribar do hissu nei. Buji no parile sari dena, ja. Dukka hoja. Dukka bole hol hol dile bujibi, lungibi. Mane ere buji no pare. Sidu hi hoide iya ei Ramatte uguredi oi Buluk baga. Buluk baga, buluk se jomjugor dugine puge por suri. Sidu ekko horotte gojar, dangor pugotte bile bo anye de. Bo ani dine somaj bile juro guri roye. Somaj pore bile tabo dokken guri hola begar, anaj begar, hattol begar, tenga majir gai gai judo guri gore goi. Golle gunor belai, golle gunor belai. Te bile ta bile, "Put, mo somare at na, har baran sik na. Tui judo guri golle guribe de ai." Siyen hobo sibo hoi bili. Iri sele bekka dege. Mui no thangei tui here anakke hattol hola hi noi. Iri sele bekka dege. Hi? Te ho pilo bana guri sai, je no suni. Jere se den oi bappo bile ekka umulokke de. Te habile hor, "Put, ekkan lurot dibe rade dakkarile hudu udi bajan. To se dakkare mane to lurot judo golo ja." Siyen he judo guri ekka ghor tuli goi. Te bojor hora bi di, se bare aro dhon sompotti di. Te siyen hile 3 bojor no pare, sorot bacche udi. Benne ele belle nei, belle ele benne nei. Se obostat bappo bile je, "Put, tor obostan dene do mottun tore sip purer. Mottun tore aro mo lurong bore mone hor. Somole some parossoi, sotto ekkan. Hi? Dakkari pede noi." Siyen bujut ta bagor porong oye de bili. E jekke te ta bo dorede, "Ja put, anaj banan sullo ja, anajun happo ja, hola banan sullo ja, hola banan happo ja. Holare idigo tenga dicchoi, idigo hatol guri lochoi, umugore idigo tenga dicchoi, umugottun idigo tenga lochoi." Te bile babo hoda hoda gorede. 3 bojor dukke hol padi udede, pabo sadon gocche. Ei jekke dukke porede. Dukke koi. De je ja, a manuj do. Dukke lage buje bujon do. Te se te, Ridimi ma. Ekka dukke. Ridimi ekka dukke. Dukke. Dukke hai. Te aba porede bujibo. Na bujibo. A, hoto. Buro ole na, sekkala bujo puribo. Jek so bujibo to. Bacche thago. Te, bacche thago. Homole buji. Te, mile pore ja, ore ki hoide lega pora sigo. Te, sibere siga. Sibere ki hoide lega pora uccho sikkito guriba. Sagori dori diba. Te dhormo sigebo bo dibe. Gom jibe pure dibe, jibe gom jibe dibe. Iya. Abande pogora na. Agede Changmani hi honne? Ei. Oh, milebo hi pure goro manuj. Jene jab guji di pale pure. Noi, siyen bul. Ei, mui hotte sibe pogora habor. Sibe joto sundor ok, joto susto ok, sasto ok, sibe pogora habor. Iya, ei hongor. Lega pora uccho sikkito guribe, bo dibe. Te tenga hamebo, tomar icche moto tenga di paribo. Ei, bana sagori dore bo no dibe. Te dhormo no sigebe aro. Iya, dhormo sigile te hi hoide bojone sinde guribe goi. Mo ma pune more jani duk hosto guri paleyon, lega pora sigeyon, sagori bore dori don. Mor jemon hi hoide ma pune sana usit, tare hi hoide tenga poje, bhat pani habor dena usit. Mon ekko do mo sor suri duk hosto guri paleyon. Lega pora sigeyon, sagori bore dori don, dhon sompotti juri don. Mon ekkoro mo suri dena usit, tara sana usit. Ei je jibe dhormoan jane buje, ete bak jug guri hai oi. Ei je na hotte, ei jibe gom jibe. Pora jibe noi. Ei lega pora uccho sikkito guriya, hi hoide, sagori dori dibe, dhormo jibe bo dibe. Te bek Changma milun, hi hoide, uccho sikkito oi jebakkoi, unnoto oi jebakkoi, te Napoleon-o hodan debo. আমাকে একটি শিক্ষিত মা দাও, আমি তোমাকে শিক্ষিত জাতি উপহার দিব। Bek Changma unnoto oi jebakkoi sebede. Ei pogora dile bek pogora oi jebakkoi. Jibore te poro, dole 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 poro, uccho sikkito goro. Ta te abar sagori dori rai, dhormo sigeba. Ma bor kritoggota na, subodota, nirongkota na, ei jinis sigeba. Ei je gom jibe bo dibe. Te iye de bo sigeni, mui siyogi ai de. Ei, ikko guri poloi, mono aja no puredi, siyogi mui dokko degilung. He, jara de ikko guri poi, mono aja no puredi. Ekkore hi hoide sidu, mane hi hoide, ei Santipuro hure Nobichandra para. Sadon Monima, dangor bo mile morot po, sigon do mile bo. Dobo lokki. Te tar ekkan monot duk. Hiya? Ta pobo omohodo ham gorede. Te mui hotte Sadonmoni ma, manje pon alsi, to pobo hammo, manje pone mod ganja heroin oi gije han, to pobo biri sigaret o no hai, manje pone hi hoide juara holon, te juara no hor, manje pone deng baji gore, to deng o no gore, bana ham, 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 te tor hi monot duk? No degoj, ode, ta pobo to ai buro oye. Ham gotte gotte buro oyede oi. Te biya pure jabo de, taka tak kere sange oi. Bappo to pobore buro lage. Te ekbar tare hobor. Sadonmoni re Somba bap dangor. Somba bappo, a Somba, Somba borabo te bar tumi le bej ham gorocche. Bhante, ijo duk ham hor. Ijo duk, hatto mone guri duk ham guri. Babo dai amol hode gabur lobak, buyan degei dibekkoi, bidde no pare de degei dibek. He gabur bo jala pelebo, jala laibo, uro ekka hundo tule hor. Ama amolo gabur lole hor, nije do gabur obode hor. Girejjo lamibogoi, ta pije pije gabur lamibogoi. Girejjo udile ta pije udegi hor. E gabur sejade sejade bhante hor buro gelungi hor. Bhante tui sana, ami nekko mukko dijon, bap ikko map ikko, ami sejjon. Te tinno mile hui ikko morot po, atto jon manjore gai gai haminei ham guri palana hi soi? Te ei je tar se hodan suni suni, te mor ekkan boddo bol dana olode, o, ikko guri pole hojor, mono jana puredi. Hi? Babaro mono jana puredi. Hi? Nani mui jekka hong ni ba. Te tui more hide illo doi. Hode iri dim do. Hokke. Mona den jekke gabur gabur obo sekke oittoi. Ta nadin gabur ole de dungoi. Ta raja olode, ta puo BA pass guribo, saguri duribo, bol obo, te se nadin ala dullo guri debo. Jibore ole matric pass guribo, bo dibo, otte te jibore nadin ebak. Te ta puo IA pass gotte no gotte, ba saguri goi. Pudoro nadin no dilo. Puo jo saguri goi, gurib manje ji hiyo loi raji no on ar. Mane tara jibere lole sor sore pale ebak. Hona hona lobo. Ei, mo ma pun more so, mo pun boji no pare. 95 baba mojje, 1995 baba mojje, 2002 mama mojje, te mo pun boji pajje de. Ei jiyore nadi no dilo. Jon mile buro oye ai, goro ham, baro ham, bek hamottun pension jiyegoi. Hono ham guri no pare ar. Bana bhat khai, bere bere thai. Abar berana pare. Doromoro age. He sekke bile nadin, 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 nadin. Hudu ebo nadin? Ta sundi oro dangor hudu bor sekke ekko dutke nadin ela. Binye por obo bile hi hoide, ta sundi gorot jai. Singo boi thebogoi. Hakkon gore ta sundi goro pudobo udibo, gumottun udibo. Te ta pobore dud khaibo. Ei dudo heborebo, ta pudobo hi hoide horbottun chok nadinore tuli anibo. Hakke ba hi hoide gottonat, hakke barat, hakke pidit, hakke dagot. Berade berade bol porede bile bojegoi. Bol purilegoi, aja guri bandire jeno ta so aja guri thai, aja guri ekkere bandire bitte no de. Mui jekkene jeyong Santipuro jarot, ese more hodon, "Bhante, to dayok bappo jene no muri duo, ei, hi hoide ajjo bitore adi no alun, hiya, ekkere madi lai batte no de, adi batte no de, ekkere adi no alun." Te tara siyen hoyon more, mottun busuk guri dudutti. Te mui je gorot thagotte je hoyong, "Ba, te tui more hitte thaguro onumoti no doi?" Hoide, "Onumoti dim do, hokke mo nadin gabur gabur ole." Ei je dudutti, te babare sipri udilo. Baba yo. Nadin no dikke guri muri gelo goi. Ei je ikko gor puo bare agatti. Ei sole ikko mui hi hong hobor pang boji gede. Ei, morot ole serbo pudeba, mile ole serbo pudeba honge. Hi hi? Hittedi? Oi gere hi hoide? Ek nombor sang, ibe mono hoja pure no lo. 3000 mane, 3000 mane je hono ekko mono hoja pure pare. Ikko ole ekbar challenge, challenge jana para oi. He ma, moner moto ma guri pale to parile, no parile mono duk guri te pai. Ei senolai mane hi hoide mudo na hi hoide thaguri obo, se mono duk no, mono hoja no puroi. Jibe goror lokki manuccho, se Sadhan Purnima, taro mono duk, mono hoja no puroi. Ikko. Ei senolai sero sero udi oge mui. Se jiya sorkare hodo, sele hok, meye hok, duti jonor jotesto. Jiya sorkar amolot jidukko jidukko bo jeyon, bo loyon, Bangladeshot Changma-une, ei dibe, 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 dibe. Sekkene sorkare hoide, dutir se besi noi, ekti hole bhalo hoi. Sheikh Hasina amolot jidukko bo jeyon, bo loyon, bana ikko, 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 ikko. Te mui honge ikko ikko noi, mui nije buktobogi hong. Sero sero pudiyo, sero sero pudiyo oge. Ei, jonosongkya bo lage. Aro ma bor iyeno lage. Jakko bego lage. He. Siya hor ni ikko hotte ni. Bhante, jakko bego bor ma hotte. Hulot muro muro motta hor. Mui se bor noi do. Mo ma puno dharmik on para. He? Majon on para. Mo bebune dharmik on para. Ami hoda bebune hoda hoda dolo jete pare para. Ei je ma se bebo bor pai me hongor mui. Toma dokke bebo bor pai do, bor no pai do mui. He? Te, aha, iye bujiga, aha, bacche thago, punyo goro. Kita hormo, dhormo goro, hormo goro, jibone lega pora sigo. Abone tiri di domme, ek somoy buji bujoi. Abone gai gai. Tomai di lungi bugi, lungi puribo de. Te bekkune ajjur goro ho. Mayang bhante sangho. Idang me danang, idang me punyang.